EU-miit nunatsinnut tapiissutigineqartartut marloriaatinngortinniarneqarnerat Bruxellesimi pingasunngornermi saqqummiunneqarpoq. EU missingersuutai annertupput. Taamatullu Kalaallit Nunaannut aningaasaliissutissarpassuarnik nassaartoqarsinnaalluni. Ittoqqortoormiit tunngavilerneqarnerminiit ukiuni hunnorujunngortorsiortoq Qanoruup naalernerani ilaatigut takusaqarfigiummaarparput, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Europakommissionip nunatsinnut maannamut tapiutigisartakkatik marloriaammik qaffallugit 4 milliardit koruuniulernissaat siunnersuutigaat. Taamaaliornikkut silap pissusia aatsitassat ilinniartitaanerlu pillugit nunarput qanimut suleqatiginerulerumavaa. EU-miit nunatsinnut tapiissutigineqartartut marloriaatinngortinniarneqarnerat Bruxellesimi pingasunngornermi saqqummiunneqarpoq. Kalaallit Nunaat EU-mut suleqatigisatut pingaaruteqarpoq. Aningaasanillu marloriaatinngortitsinikkut pilersaarusiornermut tunngatillugu pingaarutilinni suleqatigiinnerput annertunerulersissinnaavarput, soorlu nukissiornerup, aatsitassarsiornerup, digitalinngortitsinerup ilinniartitaanerullu tungaatigut. Ilinniartitaanermut silallu pissusia pillugu suleqatiginninniarnermut atugassanik EU ukiumoortumik 250 millionit koruuninik tapiissuteqartarpoq. Taakku qaavatigut aalisarnissamut akuersissuteqarnermut 155 millionit koruunit missaannik tunniussisarpoq. Maanna Europakommissionip 2028-miit 2034-mut 530 millionit eurot immikkoortinniarpai. Taakku koruuninngorlugit 4 milliardit koruunit missaanniipput. Jeg helt oprigtigt ser det her som en gestus. Ajunngisaarnertut isigaara. Neriuppunga isumalimmik kinguneqarluarumaartoq. Aningaasammi ajunngitsumik siunertalimmut Kalaallit Nunaanni anguniarneqartunut atorluarneqarsinnaapput. Som Grønland har. Nunatta suleqatissanik allanik toqqaarusunnerminit EU-mik toqqaarusulernissamut tatisiniarnertut EU-mit aningaasaliissutit milliardikkaat atorneqarneri Dan Jørgensenip ilumunnginnerarpaa. EU-p aningaasaliissutai amerlanerusut EU-mik isumaqatigiissuteqarnerunissamut aammalu Kinamik USA-millu isumaqatigiissutikinnerulernissamut nunatsinnut takussutissaappat. Det handler ikke om, at der er nogen, der skal diktere hinanden noget. Arlaata allamik naalakkersuinissaa pineqanngilaq. Akerlianilli ataatsimut sammisassaqarpugut tamatta iluaqutigisinnaasatsinnik. EU-p missingersuutai annertupput. Taamatullu Kalaallit Nunaannut aningaasaliissutissarpassuarnik nassaartoqarsinnaalluni. Tamannalu qallunaat ilaasortaatitaattut nuannaarutigisorujussuuara. Nunatsinniit kikkut suleqatiginiarneqassanersut Kalaallit Nunaata nammineq aalajangigassarigaa, Kalaallit Nunaatalu EU-mik suleqateqarnini iluaqutigissagaa Dan Jørgensen isumaqarpoq. Jeg håber og tror, at samarbejdet med EU vil blive Ukiuni aggersuni suleqatigiinnerup suli nukittorsarneqarnissaa neriuutigaara. Nunat tamat akornanni aamma oqallinneq annertusiartortillugu. Tassanngaannarlu Kalaallit Nunaat nunat tamat akornanni nunarsuarmi politikki pillugu oqallinnermi qitiutilertillugu. Europami nunat angisuut ilarpassui Kalaallit Nunaannut kalaallinullu tapersersuinerat nalunagu nuannerpoq. Nunatta aningaasaqarneranut tapiisut annerit tulliattut EU inissisimavoq. Aningaasaqarnermut inatsit ukioq mannamoortoq naapertorlugu 250 millionit koruunit sinneqartut ukiumut EU-mit tapiissutigineqarput. Nunatta Danmarkillu akornanni ukiuni 80-ini oqaluttuarisaanermi pisimasunik qulaajaaneq maanna aallartittoq Ilisimatusarfiup nalunaarutigaa. Oqaluttuarisaanermi politikkikkut aalajangiinerit pisimasullu nunatsinnut nunattalu inuinut kingunerlutsitsisimasut qulaajaaffigineqarnissaat 2022-mi juunimi akuersissutigineqarpoq. Aningaasalli immikkoortinneqareeraluartut ilisimatusartoqatigiillu qulaajaassussat toqqarneqareeraluartut qulaajaaneq suli aallartissimanngitsoq DR maajimi allappoq. Maannali tassa aallartippoq. Qulaajaaneq ukiuni tallimani ingerlanneqarnissaa pilersaarutaavoq. Qulaajaanerlu akisussaaffeerujussuusoq ilisimatusartoqatigiinnut aqutsisut ilisimavaat. Piffissaq Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu isumaqarsimaqisoq pillugu ilisimasanik nutaanik pilersitsinissaq pingaaruteqarlunilu tamatumunnga akisussaaffik annertuvoq, aqutsisut tusagassiuutinut nalunaarummi oqarput. Politiit ullaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunngulersoq nalunaarfigineqarput Nuummi umiarsualivimmi umiatsiaq ikuallattoq. Kissarsuut uuliatortoq pissusissamisut atorsinnaanngitsoq ikuallalersimassangatinneqarpoq. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisup pisortaat Heini Jakobsen KNR-imut oqarpoq. Ikuallattoq akunnerup affaata missaa qaangiummat qaminneqarpoq. Umiatsiaq ikuallattoq glasfiberiunera pissutigalugu pujoq ulorianartoq nalunaarutigineqarpoq. Inuit putsumik nujussuisimallutik inuummarlulissagunik ikiortissarsiussasut pigaartup pisortaata oqaatigaa. Umiatsiaq pineqartoq aserorpoq, umiatsiarlu sanianiittoq annikitsumik ajoqusarpoq. Politiit misissuisut pasinarsinnaasumilli pinerlinermilluunniit pisoqarsimanngitsoq oqaatigaat, taamaattumik angallat piginnittuanut tunniunneqaqqippoq. Oplæse talen på dansk mod udvidet taletid. Jeg spørger, om ordføreren ønsker det. Kalaallisut oqalussinnaaneq ajorpugut maanngaanniit, aamma qallunaat kalaallisut nutserneqarneq ajormata uanga nutserissunnianngilakka. Naleqqap Folketingimut ilaasortaatitaat Aki-Matilda Høegh-Dam. Ønsker at oplæse det på dansk. Det var et nej. Det var et nej. Tak for det. Folketingimiit maanna sulinngiffeqarumalluni qinnuteqartoq Ritzau allappoq. Inatsisartut ataatsimiilerput, ataatsimiinnissamullu nukissaqarluarusuppunga, Aki-Matilda Høegh-Dam Altingimut oqarpoq. Sulinngiffeqarneq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni pissasoq nutaarsiassaqartitsivik allappoq. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingip oktoberip arfineq-aappaani ammaanersiornerani peqataanavianngilaq. Aki-Matilda Høegh-Dam nunatsinni Inatsisartunut marsimi qinersereernermi Folketingimi ukiup ingerlanerani ilaasortaajunnaarniarluni oqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutilerpagut, siullermik Sudaniliassalluta. Sudanimi inoqarfimmi Tarasinimi nuna sapaatiummat sisoormat inuit tuusintit tungaanut ajunaarsimanissaat aarleqqutigineqarpoq. Toqusutsimaat 100 missaanniittut nassaarineqareertut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Tarasin Sudanimi illoqarfiit pingaarnersaanniit Khartoumimiit 900 kilometer sinnerlugit ungasitsigisumiippoq. Tikikkuminaanneratalu ajunaarnersuup annertussusaa toqusullu amerlassusaasa tamakkiisumik paasinissaanut ajornakusoortitsisoq Naalagaaffiit Peqatigiinni ikiuiniarnermi ataqatigiissaarisartut OCHA paasissutissiivoq. Ukrainep nunat iligisaat 26-t Rusland aamma Ukraine sorsukkunnaarpata eqqisseqatigiinnerup atuutiinnarnissaa anguniarlugu Ukrainemi sakkutuunik inissiinissaq neriorsuutigisimagaat Frankrigip præsidentiata ullumi oqaatigaa. Le deuxième élément de ces garanties de paix et de sécurité. Nunat 26-t Ukrainep nunataata, imartaata silaannartaatalu killeqarfii qulakkeerneqarnissaat anguniarlugu sakkutuunik inissiinissamut imminnut pisussaaffilerput. Ukrainemi eqqisseqatigiittoqareernerata aqaguani Ukrainemi killeqarfiit qulakkeerneqarnissaat isumagissavaat. Sakkutuut taakku Ruslandimut sorsunnissaq siunertarinngilaat, eqqisseqatigiinnerulli qulakkeerneqarnissaa isumagissavaat. Au territoire. Italiamiu atisanik ilusilersuisartoq tusaamasaq Giorgio Armani 91-inik ukioqarluni toquvoq. Suliffeqarfik pilersitaa Armani taama nalunaaruteqarpoq. Giorgio Armani Italiap avannaatungaani Piacenzami 1934-mi inunngorpoq. Atisanik ilusilersuisartup suliffeqarfik Mutsinik atisaliortarfik Armani 1975-imi pilersippaa. Suliffeqarfiullu qaammat una ukiut 50-inngortorsiornera annertuumik malunnartinniarlugu pilersaarusiorsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Toqukkut qimagunnerani Armani suliffeqarfittut 64 milliardit koruunit sinnerlugit naleqartoq AP allappoq. Suliffeqarfik Armani Mutsinik atisaliornerup saniatigut tarnutinik, tipigissaatinik, kusassaatinik, illup iluani atortunik, atuakkanik, naasunik kiisalu sukkulaanik nioqqutissiortarpoq. Nunatsinni illoqarfinni avinngarusimanerpaaq Ittoqqortoormiit tunngavilerneqarnerminiit ullumi ukiuni hunnorujunngortorsiorpoq. Innuttaasullu avataaniit tikittoqarnissaanut aamma qilanaarsimapput. Ittoqqortoormiini sila ullumi unerisimavallaanngilaq. Anerterpugut, masiernuttuliorpugut, masiernuttulioralaartut, aamma tulaarpilinnginnavianngilaq, qanoq qilanaarineqartoq. Katerhaalimeertansa, ertilitseqantaansa. Innuttaasut illoqarfimmi nalliuttorsiornissartik sivisuumik eqqartortuarsimagaat qilanaarigaallu KU-muliorsi Vasinnip oqaatigaattaaq. Qilanaarineqartunik eqqartorneqaqattaarpugut, aqutsisut ataatsimiittarpugut, pilersaarusiaqattaartugut, qilanaariartugut. Qanoq uttut taaneertalutit, taakkuuttuertalutit eqqartoqattaarparput. Taamaannaqaaq. Ulluni pingasuni assigiinngitsunik aaqqissuussaqassaaq takornariat eqqaassanngikkaanni allanik tikittoqarpiarneq ajormat nipilersortussat alutorsaatigineqassamaaqaat. Soorunami qilanaarpugut aatsaat takisinnaavarput takilitsigisat ilaa nipilersortussat qilanaarpugut. Taamaannaqaaq. Aamma tusarparput meeqqat erinarsortullutik. Aamma tumi meeqqat erinarsorput mikini taama unnummut aluartut erinarsortipput nipilersortullutik. Taakku takitsorput. Septembarip sisamaani 1925-mi Ammassalimmiit inersimasut 70-it meeqqat amerlassusilerneqanngitsut kitaamiullu 15-it qallunaat kalaallillu niuertoqarfiusimasumut Ittoqqortoormiinik taaguuteqalertussamut nuupput. KU-muliorsi Vasinnip innuttaasut ullumikkut ima ilisaritippai. Ittoqqortoormi innuttaat tamarmik qiimasuupput aamma inutsiartut ajunngillat. Taama naatsumik oqaluussinnaavara tamarmik ilisarisimapput. Illoqarfiup oqaluttuassartaa immikkuullarissoq kingumut qiviarlugu kiisalu Ittoqqortoormiit uummaarissuunera Kalaallit Nunaanni alutornartumik inissisimanera pillugit ulluni tulliuttuni persuarsiutigineqassaaq. Taava aamma ingaatsa unnummut suliffeqarfiit tamaasa tamaasaanisippat aaqqitsiviupput unnummut neqersuarnissamik alingatsamik innuttaasunik tamanut. Unnutsiuarnissaq aamma taamaappoq. Koncertinik kalaallisut qammoortarneq aamma piumaarpoq. Ittoqqortoormiit ukiut hunnorujut matuma siorna nutserfigineqaqqaarmat hunnorujut sinnilaarlugit inuttaqartoq ullumi 320 sinnerlugit inuttaqarpoq. Unnummut TV-kkut nutaarsiassaatigut tamakkuupput, tassuugu silassaq saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq unnuk manna malinnaavigineqarsinnaasoq qilanaartuutigisinnaavara. Unnussiorluarisi.